Don Juan de bien vouloir me reconnaître? Et puis-je au moins espérer que vous daigniez tourner le visage de ce côté? Madame, je vous avoue que je suis surpris. Je ne vous attendais pas ici. Oui, je vois bien que vous n'y attendiez pas. Mais vous êtes surprise à la vérité. Mais tout autrement que je l'espérais. Et la manière dont vous le percevez me persuade pleinement de ce que je refusais de croire. J'admire ma simplicité et la faiblesse de mon cœur à douter d'une trahison que tant d'apparences me confirmaient. J'ai été assez bonne, je le confesse, ou plutôt assez sotte pour me vouloir tromper moi-même, et travailler à démentir mes yeux et mon jugement. Mes justes soupçons, chaque jour avaient beau me parler, j'en rejetais la voix qui vous rendait criminel à mes yeux, et j'écoutais avec plaisir 1000 chimères ridicules qui vous peignaient, innocent à mon cœur. Mais enfin, c'est d'abord ne me permet plus de douter, et le coup d'œil qui m'a reçu m'apprend bien plus de choses que je ne voulais en savoir. Je serais bien aise pourtant d'ouïr de votre bouche les raisons de votre départ. Parlez, Don Juan, et voyons de quelle ère vous serez-vous justifié. Madame, Nolas Ganarelle, qui sait pourquoi je suis parti? Moi, monsieur, je n'en sais rien, s'il vous plaît. Eh bien, Sganarelle, parlez. Il n'a peur de quelle bouche j'entende ses raisons. Allons, parle donc à madame. Que voulez-vous que je dise? Approchez puisqu'on le veut ainsi. Et me dites un peu les causes d'un départ si prompt. Tu ne répondras pas? Je n'ai rien à répondre, hein. Vous vous moquez de votre serviteur. Vas-tu répondre, te dis? Madame? Monsieur? Si. Madame, Alexandre, les autres mondes et les grands de ce monde sont cause de notre départ. Voilà, monsieur, tout ce que je peux dire. Vous plaît-il, Don Juan, nous éclaircir ces beaux mystères? Madame, à vous dire la vérité, Que vous savez mal vous défendre pour un homme de cour, et qui doit être accoutumé à ces sortes de choses. J'ai pitié de voir la confusion que vous avez. Que ne vous armez-vous le front d'une noble effronterie? Que ne me jurez-vous que vous m'aimez toujours d'une ardeur sans égale? Que vous êtes toujours dans les mêmes sentiments pour moi? Et que rien n'est capable de vous détacher de moi que la mort? Que ne me dites-vous? Que les affaires de la dernière conséquence vous ont obligé à partir, sans m'en donner avis, et que, malgré vous, vous demeuriez encore ici quelque temps, et que j'en ai qu'à ne m'en retourner d'où je viens, assuré que vous suivrez mes pas le plus tôt qu'il vous sera possible, qu'il est certain que vous vouliez de me rejoindre, et qu'éloigné de moi, vous souffrez de ce que souffre un corps qui est séparé de son âme. Voilà comme il faut vous défendre, et ne pas être interdit comme vous êtes. je vous avoue, madame, que je n'ai point le talent de dissimuler, que je porte un cœur sincère. Je ne vous dirai pas que je suis toujours dans les mêmes sentiments pour vous, puisqu'enfin il est assuré que je ne suis parti que pour vous fuir. Non point pour les raisons que vous pouvez figurer, mais par un pur motif de conscience. Et pour ne pas croire davantage qu'avec vous, je ne puisse vivre sans péché. Il m'est venu des scrupules, madame, et j'ai ouvert les yeux de l'âme sur ce que je faisais. J'ai fait réflexion que pour vous épouser, je vous ai dérobé la cloche d'un couvent, que vous avez rompu des vœux qui vous engageaient autre part, et que le ciel est fort jaloux de ces sortes de choses. Le repentir m'a pris, et j'ai craint le courroux céleste. J'ai cru que notre mariage n'était qu'un adultère déguisé, et qu'il nous attirait quelques disgrâces, que je devais vous oublier et vous donner moyen de revenir à vos premières chaînes. Voudriez-vous, madame, vous opposer à une si sainte pensée que j'allasse, en vous retenant, me mettre le ciel sur les bras, que par... Scélérat, c'est maintenant que je te connais, et c'est pour mon malheur que je t'ai connu lorsqu'il n'en est plus temps, et qu'une telle connaissance ne peut plus me servir qu'à me désespérer. Mais sache que ton crime ne demeurera pas impuni, et que le même ciel dont tu te joues me sera vengé de ta perfidie. Sganarelle, le ciel. Ah, vraiment, oui. Nous nous manquons bien de cela, nous autres. Madame, Qu'il suffit. Je n'en veux pas ouvrir davantage, et je m'accuse même d'en avoir trop entendu. C'est une lâcheté que de se faire expliquer trop sa honte. Et sur de tels sujets, un noble cœur au premier mot doit prendre son parti. N'attends pas que j'éclate ici en reproches et en injures. Non, non, je n'ai pas un courroux à exhaler en paroles vaines. Et toute sa chaleur se réserve pour sa vengeance. Je te le dis encore, le ciel te punira, perfide, de l'outrage que tu me fais. Et si le ciel n'a rien que tu puisses appréhender, appréhende du moins la colère d'une femme offensée.